Nijang Karbi Anglong Market Distributor a committee atumpen radaphan Birta Keme kewanpi Nijang Karbi Anglong along kechia so tum hitimate kulat kacerai thipena jok eliso Karbi aso tum penangan kator ason thekpon long se bor imbe provinti mung alang litum Karbi khaita beha bepar anat paphang dun nang ji bupen Nijang Karbi Anglong Market Distributor sengpon anglo Nijang Karbi Anglong Market Distributor Committee mai phu bor imbe chun bang provinti mung atumpen patir pipon silang o pendang lok harsun kelok harsun ke air phiruya the wholesale mata anam ki jom ben kewan pila son pini alu mate phiruya the setami ilien along pen sika ke harsun ke air setami ilien along pen thong ke pen si hikolot along setami pajor pon tanglo son se dong kamukam jengkha bothat langso kolonga la pen tum phreng hi thi along setami alang le tum pen ador mate anam ki jom pen pipon tanglo laban komane abang jongsi tangka abedet pen lang ok harsun ke air harsun ke lok phiruya the he hui akulat kido chia phat aning ki hang abang phu bang phi do tang de Nijang Karbi Anglong Market Distributor mai phu bor imbe aphan labang so aber ki jongpon alakha sirkep pho phli pho kethom sirkep nerkep troxi alakha a mobile along khumri ignon anote alang litum arideng along tangka abedet pustami kulat chingpu ponlong jia phan abar sai pon poputa alang tum pacheni pon news report Karbi